guys, jangan jengkol guys. Mudah-mudahan kak makan pakai teri jengkol nasi teri guys. Oke guys, lampu nama guys buat air guys. Mati lampu guys. Nah guys, tangan dan like dan subscribe guys. Guys, memang suara gua agak kecil sedikit gara-gara hujan ya guys. Sorry. Well guys, guys, jengkol ya saya. Ngomong sederhana. Potong baju makan. Punya perut. Hujannya masih hujan ya guys, hujan. Kalau kaya wajib makan jengkol sebulan. Ulang pahit. Enggak sih pahit unis. Enak. Untuk ngampung. Itu di mana? Gabut guys bikin konten guys, dalam mau bikin konten. Jadi sorry ya guys. Belakangan gua apa video sejak lama beberapa minggu. Gitu. Oke guys, jangan lupa subscribe. Bye. Berjumpa di video selanjutnya. Dah, jangan lupa subscribe. Dah.